Oke, sahabat-sahabat perkebunan, hari ini kita mau ngonten menebas perkebunan lagi. Kemarin setelah senso-senso. Nah, ini kebun sawit punya bos kita ya. Nah, ini bosnya. Gimana, Bos? Berat. Hari ini ngerjain apa kita ini, Bos? Kita nebas pasar pikul sama piringan. Nih bawaannya. Banyak bawaan kita nih. Oke, persiapan. Nah, ini sawitnya punya bos kita nih. Umur berapa tahun ini, Mas? 4 tahun, Pak. 4 tahun. Oke, kita mau lanjut. Ini alat kita nih. Kita hajar pakai ini aja biar lebih cepat. Ini alatnya bos ya. Nah, ini lokasinya ya. Ini kemarin udah dibabat. Wih, dalamnya asam. Oke, hari ini kita ada 2 alat ya. Ini punya bosnya, kemarin baru beli 1 lagi. Nah, kita spill dulu. Nah, ini alat baru punya bosnya. Steel. Oke, kita start alat dulu ya. Iya. Oke, kita langsung start ya. Aku start ya. Hah?
kehabisan minyak. Dapet. Hah, gila. Angkrangnya ngeri banget ya. Sampai ini silit nih. Wah, tuh ngeri banget sih. Edan. Wih, edan. Watunya banyak banget, guys. Besar-besar. Di sini nebas-nebas kali ini harus hati-hati full. Ekstra hati-hati. Kita lanjut ini. Bosnya kerja ini. Jadi kita pakai 2 alat hari ini.
Oke, hari ini telah selesai nih. Ini hasil kerja kita hari ini ya. Dapat lumayan. Berapa? Nah, ini bosnya ya. Lumayan nih, dapat 3 jalur sawit.